Puila Kaitorni hambai, tei nai tongnai joto ani khajani baya mare kising sogrokno ani khapang rohoro tei lam sogo. Padi cheng tini srapsa jora tei Kaitorni kokno tei wansugui nai leilewano. Tini ni ani kok Kothoma angkha nini langmano tui Kaitorni naharmung. Padi i kok Kothoma tui cheng srapsa jora tei wansugui nai leilewano. Aboni sikang ang padi elambak thaisa khuktang Job chapter 7 verse 17-18 no. What is man that thou shouldest magnify him, and that thou shouldest set thine heart upon him, and that thou shouldest visit every morning and try him every movement. Aw, oro Kaitorni kokoseng srai sawi mano. Bo bororokno bwswk nangjak eba important. Tamni hwnba bo bororokno eba chwngno belai ke hamjago. Dei chwngno tui bini naharmung kotor tongo. Abono tui nang tini ni rok bai kisising jora rok moi share khlainani ni wasogui ma phaimani. Nono ano tui Kaitorni kotor muchungno tei naharmung tongo. Abongkha Jisu Kristoni bising tui bobai kaham halok tongnani. Jefron chimineng Kaitorni kharungmung mano Hakhe Kaitorni a naharmung no supungnani aboni ni belai khenango. Polakathani tui dulmawo nung bini muchung tui tongkha hingke bini kok khanawi tongkha hingke nini bebang nangmani nini thinang nini langma ni bebang yapiri thaisa bebang no hamsawi chasai phayono. Hakhe bini a naharmung rokno tui bini a kotor naharmung rokno tui pharicheng dinio dal tham no tui wansugui nai lewano. Dal sake bini kok saiman thung abo Kaitorni nayo abo Kaitorni naharmung. Bono bororok eba boni bwsarok kaham saiman thung abo Kaitorni nayo abo Kaitorni muchungjago. Hakhe bahai ke cheng bini kokno cheng saimannai hankha hingke cheng bini kok elambani kok eba Bible ni kokno cheng khuktangnani nangnai. Bible no cheng srwngnani nangnai oboni bising tuisa cheng bono eba bini kokno cheng saimannai. Bono kaham ke cheng saimannai. Cheng Bible ni kok elambani kok khuktang thani cheng neglect khlaika hingke cheng saknangya khlaika hingke chini thani kwbangma beramung chini thani birmanbo phai sok phai mano abo cheng elambago cheng srai nugo epis 4 ni 14 phadang abono khuktangnai. Oro sawo apro cheng tei chirai tonglak Hakhe phatra bororok phwrwngma bai tui afal bai kochok rwjakma hai nobar si brum yang kobon rwjakma hai cheng abo hai kochok rwjaklak kobon rwjaklak. Abo tui bororok buino bandiwi lama kororowo aw cheng lama korok rwjakma tongnai cheng lama koromang tongnai. Hakhe cheng boni kok no cheng saimankha hingke chini thanio bubo tui kaham tei hamare phai sok phai abobo cheng srai cheng elambago cheng mano. 2 Timothy ni chapter 3 ni verse 16-17 no phade ang khuktangnai. Oro sawo elambang ni beba kokno Kaitor bai kobol jagai suimani abo kubuino phurungthani chugo
tatal hanai phunuk thani chugo samung chayano chara thani chugo fia kaham ke tongnani phurung thani chugo abo tui ke Kaitorni borok chuksugui mano joto samung kahamni bagwi bini nangmani manai bebagno mano aw abo tui kheno Kaitorni kok saiman mani tui kheno saiman kha hanke jung bebag jaga chuksugui mano tei samung kahamni bagwi bini nangmani bebagno mano a kok thayo bebagno tongo Kaitorni kogo bini kok thai no khuktang mabai chini bwkha kwtal ungo bini kok thai no khuktang mabai chini wangsukma swlaijagui thango bini kok thai jung saiman kha hingke jung surinai borokbo ungo aswk hamari bini kok thaio tongo a bagwi no Kaitor nayo Kaitor muchuk jaga boni bororok boni bwsarok bono kaham saiman tunghono Hakhe phari chung nailayo no number 2 dal yo bororok bini dagi mao tongtung abo Kaitor muchung jago abo Kaitor nayo ukogo thangthanio ang puilao ang sungsani kokbai nang chengnani muchungo tamoni ke chung chini langmao kaham hamya phaimani kaham haya ungmani abo chini yaphango chung srai fruni simio srai phangsini simio chung mafa ni kok khnaya ungthani khnawo ungthani aro jaga chung phero abo baino khasiya bwsake bini lama koro bini life hamyango khasinai ni hingke bebagno kaham hamsamani chung nugo Hakhe no Kaitorni kok khna khe nung mathangjangnai khnaya hingke nung komonnai abo srai o kogrok ni bisingtwi no chung nukmari chung nugui mano Hakhe phari chung nailayo no wansukdi ebi bai adom ni kokno ebi bai adom kok naya ungma bai Kaitor tasadi hnui hwnmani abwthaino sama bai borokni life thwinani nangkha borok tini bwthai thwinani thwimung bwthaino borok mankha Hakhe tei bwkha kaisa chung nainai nuwa ni kogo nuwa no nai nuwa Kaitorni kok nama bai rung tangdi hwnui hamjakma bai watui phayano tui lomano rung tangdi hamjakma bai bo kok nakha bo 120 bochor romoi bo rung tangkha hatai kuchuk sakao a Kaitorni kok naman bai bo boni sakbo thangkha bo bini nukhungni joto bororok bo thangjak aw oro chung nukmari kotorno Kaitorni kok naya ungma bai abo Kaitorni kok nayani bwthai ika thwimung Kaitorni kok khnanai aboni manthai aboni bwthai hingke thangmung abo chung orono srai chung saimano abagino Kaitor muchuk jago chini Kaitor muchuk jago bororok boni kok boni dagima bo tongthung hwnui Kaitor muchung jago Kaitor nayo Hakhe chung nailaifio no dal tamo Kaitor tamo muchung jago dal tamo Kaitor muchung jago Jisu Kristo ni saki kaham ungdi abo Kaitor nayo Jisu Kristo no poito chanai rok aboni bagwi no ringjago bini samung tangnani bagwi omo joto no chonghor ungdi pastor ungdi tei missionary ingui full time romui samung khlaidi hwnma kok ya tamo khe polakatani bisingtwi kwthar nini tongmung kwthar nini samung kwthar nini
tamo chamung bai Kaitorni Kothoma kaham no bini thanio pidi tei Kaitorni Kothoma kaham ni sakhi wngdi hwnba kokse bini sagri rono Jisu tamo sa phadi chwng nailainai John 10 ni 27 John 10 ni 27 bo sao ani mera rok ani kok khnao ang borokno sinio pia borok bo ano rwktharo oro Jisu Kristo mahai sao ani mera rok borok ani kok khnao niso kaitor bo borokno sinio niso tei borok ano rwktharo niso omono kaitor boni bwsarok ni thanio naio omono kaitor boni bwsarok ni thanio muchukjago boni bwsarok bono swrwngthwng bono rwkprethwng bono saimantwng bono rwktharthwng Hakhe phadi chwng tini saimankha kaitor chwngno twi kaitorni naharmung kotor tongo abo wngkha puilao boni bwsarok kaham saimantwng abo kaitor naio second o khe chwng nukha dalnio borok bini dagimao tongthung abo kaitor naio tei dal tamo chwng mankha Jisu Kristo ni sakhi wngdi abo kaitor naio phadi chwng haike chwng o kokrokno tei chwng uansuklanai amo chini kaitor chini paisingo naio haike phadi chwng abo hai chwng tongnani chwng sakthalaiano tini aswk no wngsithwng phadi ang jotoni wngwi surinai chini kaitor o jora nono belai khe hambai tamni hingke o jorani bagwi tini nini kokthai rokno twi uansuknani jora kaham rwmani bagwi o kaitor nono chwng lobo nung chwngno hamjago hwnwi nini naharmung kotor bo chini phaising nini tongo o afa kaitor o kokthairokni bagwi hambai nung chwngno hamjakmani bagwi hambai kaitor o kaitor chwng tini swrwngmatwi chwng tongwi manani chini khapang rwdi chwng nono kaham saimanani chwngno khapang rwdi chwng nini dagimao chwng tongwi manani chwngno phan rwdi chwng kaitorni Jisu Kristoni sakhi wngwi mannani chwngno phan rwdi chwngno subadi o afa kaitor nini thani babagya pharo tini khnai tongnai joto takhuk bukhuk rokni paisingo joto ni baya mari kiching songni paisingo nung hamari khlaidi o afa kaitor boroni paisingo bo nini pholabai koboldi o afa nini thani babagya pharo tini aswk uansuk rok laimani bisingo chaya chugya tongkhe chwngno nakardi phiaba tini nini thani babagya pharo tini thaisasuk nini muchuktwi nini hamjakmatwi sajagwi tongkha hwnkhe nung hamari khlaidi o afa kaitor belai khe hambai nung yaphang chini paita jora nung chwngbai tongkhaimani bagwi molblung chwngbai tongjani hini Jisuni mung bai sapantani sano amen jotono hambai।